Samo jo tupai, politiknyo politik tupai, di ma karambia nan ka babuahnyo ka sinan. Tapi itu ndak baa, itu politik partai. Tapi kalau akidah jan sarupo itu. Ado urang nan akidahnyo tu rusak, Pak, ado. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari Kisaran taruih ka Binjai, rancak lapangan Kuala Namu, karano jadwal lai sasuai, malam kini kito lapehan rindu. Alhamdulillah. Lai sehat apak-apak, ibu-ibu? Tapi nanti mati juo. Ndak ada kita yang tidak akan mati. Maka kajian malam ini persiapan untuk dibawa mati. Kenapa kita harus mati? Karena kita sudah hidup. Karena semuanya berpasangan hidup di dunia ini. Kalau ndak berpasangan, ndak jadi. Laki-laki pasangannya perempuan, hujan pasangannya panas, sehat pasangannya sakit. Kalau ndak ada orang sakit, jua digaji dokter jo perawat. Ya kan? Ha. Kalau kita pergi ke rumah sakit, ndak ado nampak urang nan sehat. Kalau kito pergi ka mall, ndak ado nampak urang nan miskin. Ya kan? Kalau pai kito ka musajik, bantuak salat urang sadonyo. Begitulah hidup di dunia ini, selalu berpasangan. Susah berpasangan dengan bahagia. Ya kan? Semuanya berpasangan. Maka kita bersyukur, alhamdulillah, setelah kita meninggal tadi malam, pasangannya hidup, dihidupkan kita kembali. Kita masuk ke Masjid Al-Munawarah, yaitu masjid yang penuh dengan Al-Munawarah. Apa artinya itu? Cahaya. Mudah-mudahan jamaahnya bercahaya hatinya semua. Disinari oleh Allah dengan hidayahnya. Diarahkan langkahnya menempuh jalan yang diredainya. Kembali kepadanya nanti dalam husnul khatimah. Kalau kita kembali kepada Allah itu, itu pintunya satu, tapi keadaannya dua. Apa maksudnya pintu satu? Nanti akan kita rasakan masing-masing. Roh itu dicabut dari ujung kaki ini. Naik-naik ke atas. Kalau kita lihat Al-Quran, tiba roh itu di betis, diceritakan dalam Al-Quran bahwa betis kita ini bertaut, menahan sakit. Cubolah di ibu nanti mati. Iya kan? Naik ke lutut, terus ke atas, keluar di ubun-ubun. Ah, itu satu pintunya, dua keadaannya. Dua keadaannya apa? Pertama, husnul khatimah. Yang kedua, su'ul khatimah. Malaikat yang datang itu juga namanya Izrail, tapi kedatangannya beda. Kalau dia datang nanti, insya Allah, ke jamaah Masjid Al-Munawarah ini, kedatangannya wan nasyitati nasyta. Itu harapan kita, ya. Dia akan datang mencabut roh jamaah Masjid Al-Munawarah ini dengan lemah lembut. Ya kan? Nah. Tapi kalau dia datang kepada Fir'aun, kepada Namrud, kepada Aidit, kepada Karl Marx, kepada Stalin, kepada siapa lagi namanya? Hitler. Itu datangnya dengan wan nazi'ati gharqa. Malaikatnya itu juga, tapi dia datang dengan kasar. Datang dengan kasar, bagaimana cara kedatangannya? Saya yakin, kalau kita tetap bertahan taat kepada Allah, maka kita didatangi dengan lemah lembut. Apa kata malaikat itu? "Wa id tatawaffal malaikatut thayyibin." Jika engkau perhatikan orang baik-baik meninggal, malaikat datang kepadanya, lantas berkata, "Yaquluna." Kenapa di sana yaquluna? Kenapa ndak qala? Jadi, malaikat maut itu sendiri ditemani oleh teman-temannya, malaikat yang lain, namanya malaikat rahmat. Kenapa ndak dijelaskan satu persatu nama teman malaikat maut tu? Nan 10 tu se ndak apal dek awak doh. Dek awak nan apalnyo pitih 100 iko raginyo, pitih 50 iko. Iya kan? Kita yang telah tua ini, Pak, kalau disuruh membaca nama Nabi yang 25 berurut, ado nan tak takana mah. Iya kan? Begitu juga nama malaikat. Yang disuruh hafal oleh Allah itu hanya 10 malaikat. Iya kan? Tapi kata ulama, kalau malaikat itu mendatangi orang baik-baik akan meninggal, ditemani oleh malaikat rahmat. Maka bunyi ayatnya, "Yaquluna," berkata para malaikat itu kepada orang yang akan meninggal. Apa katanya? "Salamun alaikum udkhulul jannah bima kuntum ta'malun." Selamatlah engkau, masuklah ke dalam surga karena amal-amal baik yang engkau kerjakan. Pertanyaannya, kalau malaikat datang memberi salam, dikabarkannya akan masuk surga, cemas orang yang akan mati itu atau gembira? Jadi, apak paratian sajolah nanti tetangga awak, kok adonyo dalam keadaan sakratul maut, ya kan? Kalau baitu-baitu, tu nyo karate dek malaikat tu. Ya kan? Wan nazi'ati gharqa. Bagaimana mencari wan nasyitati nasyta itu? Ya, semenjak sekarang. Mungkin telah kita usahakan semenjak kita baligh. Ya kan? Orang yang taat semenjak baligh lah. Ada juga orang taat sudah sakit keras. Ada juga orang taat setelah babini. Ada juga orang taat sesudah sawit babuah. Iya kan? Yang taat semenjak kecil itu hanya Nabi. Malah Nabi itu masa mudanya diberi gelar Al-Amin. Jadi Nabi itu ndak pernah mencuri, ndak pernah berkhianat. Orang kafir Quraisy memberi beliau gelar Al-Amin. Ada ndak universitas di dunia ini, setelah selesai orang menuntut ilmu di sana, ini sarjana, bisa diberi gelar Al-Amin? Lihat dong. Ndak ada, Pak. Malah semakin tinggi sekolah seseorang, semakin lamah imannyo, semakin gadang korupsinyo. Iya kan? Urang kalau sekolah tinggi, Pak, pi ndak baiman. Babayo dari urang maliang ndak sekolah. Ambo danga di Taluak Kuantan tu, sawit ko ado jo nyo cilok dek urang. Tapi urang nan mancilok tu pakai baju itam, sarawa itam, tu nyo pakai sebo itam. Namonyo ninja sinan. Iya kan? Tapi kalau urang maliang sekolah, nan mamaliang, itu nyo maliang siang ari duduak di kurisi, bajunyo putiah, pakai dasi. Maliangnyo siang ari, namonyo korupsi. Kalau ndak tobat-tobat orang ini, dia akan mengalami kematian wan nazi'ati gharqa. Didatangi oleh malaikat secara keras dan kejam. Malaikat itu ndak bisa ditawar-tawar, Pak, kalau amal kita ndak sesuai dengan aturan Allah. Walaupun kita ganteng. Iya kan? Bilal bin Rabah ganteng atau tidak? Walaupun kita ndak bertemu dengannya. Bilal bin Rabah yang azan di zaman Nabi. Ganteng ndak? Tidak, Pak. Kulik itam sarupo kupiah Medan. Gigi se nan putiahnyo. Kalau padam lampu, nyo suruah galak dek Nabi supayo nampaknyo di ma tagak. Iya kan? Tapi dia dijamin masuk surga. Iya kan? Jadi Allah tidak akan melihat bantuak awak, tapi nan dilieknyo ketakwaan awak. "Inna akramakum indallah atqakum." Sesungguhnya Allah itu semulia-mulia orang di sisinya adalah orang yang paling takwa. Orang paling takwa pasti meninggalnya husnul khatimah. Pasti datang malaikatnya membaca salam. Tapi kalau orang zalim su'ul khatimah didatangi oleh malaikat secara kasar, apa katanya? "Walau tara iziz zalimuna fi ghamaratil maut." Kalau engkau lihat orang-orang zalim dalam tekanan sakratul maut, "wal malaikatu basitu aidihim," malaikat memukul dengan tangannya. Lantas berkata, apa katanya? "Akhriju anfusakum," keluarkan rohmu. Dipaksa, Pak. Dielo kareh. "Al yauma tujzauna adzabal huni," engkau dibalasi dengan azab yang hina hari ini. Kenapa? "Bima kuntum taquluna 'alallahi ghairal haq," karena engkau berani berkata perkataan yang tidak benar di sisi Allah. "Wa kuntum an ayatihi tastakbirun," engkau sombong dengan peraturan Allah. Cemas ndak orang tadi atau gembira? Ndak sakadar cameh doh, Pak, maluluang. Karano nyo karate dek malaikat dadonyo jo pungguangnyo. Bara sakiknyo tu malaikat. Iya kan? Ha. Ini bapak-bapak, ibu-ibu. Jadi kita carilah dalam hidup ini bagaimana malaikat datang kepada kita, mengakhiri hidup itu nanti dengan wan nasyitati nasyta, lemah lembut seraya membaca salam. Baa iduik awak andaknyo? Beriman dan istiqamah. Kalau orang beriman, Pak, kita orang Islam ini, Pak, yang mengatakan beriman itu banyak. Yang istiqamah itu yang sedikit. Ada ayatnya? Ada. Surat Fussilat ayat 30. "Innalladzina qalu rabbunallahu tsumma istaqamu." Sesungguhnya orang-orang yang beriman, yang mengatakan Tuhannya Allah, tsumma istaqamu, kemudian dia berpendirian teguh, istiqamah. Samo jo kayu gadang di tangah padang, baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo, digampo indak tabokekkan, di badai alun ka taoliang, konon kok goyang angin lalu. Itu yang dikatakan istiqamah. Badahan cupak jo gantang, barantiang barih balabeh, badaun rimbun jo adaik, babuah kato nan bana. Bahasa Islamnya siddiq. Ya kan? Kalau bisa orang seperti itu imannya, tatanazzalu alaihimul malaikah, diturunkan malaikat-malaikat menjaganya. Bukan akan mati saja, Pak. Setiap hari ini kalau kita istiqamah beragama, malaikat menjaga kita. Pak, di Padang ada tempat-tempat rawan, itu ada katanya sana begal yang merampas orang dan melukainya dan mengambil hartanya. Itu mereka pakai parang panjang. Itu mereka itu 12 orang, 15 orang. Ada namanya di Padang itu Jalan DPR, itu di Aia Pacah. Aia Pacah tu acok banjir, Pak. Ya kan? Kecek urang ka ambo, dahulu ambo agak mudo, Pak. Labiah 40 tahun, ambo jo motor se pai wirid dari rumah. Surau masjid yang saya datangi untuk wirid itu ada jaraknya dari rumah saya yang 30 kilometer, Pak. Nah, ado namonyo Tunggua Itam. Tunggua Itam tu sinan banyak kubua. Nah, ada namanya Dadok. Untuk pergi wirid ke sana melalui Jalan DPR. Jalan DPR itu katanya banyak begal. Buya, jan lalu jo ka sinan. Ya kan? Satu-satunya jalan, ya kan, yang cepat untuk pergi ke masjid di sekitar itu melalui itu. Saya lalu juga ke sana, Pak. Kalau kajian sudah Isya ini kan sudah lama pulang itu. Iya kan? Tapi ketika motor saya hidupkan, setelah panas masinnya, bismillahirrahmanirrahim. Kemudian saya masukkan gigi satu, bismillahi tawakkaltu alallah. Masuk gigi dua, bismillahi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama, wa huwas samiul alim. Masuk gigi tiga, subhanallazi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin. Kemudian sudah stabil jalannya, Allahumma inna nas'aluka fi safarina hadzal birra wat taqwa wa minal amali ma tarda. Langsung jalan, Allahumma hawwin alaina safarana hadza watwi anna bu'dah. Terus jalan, Allahumma antas sahibu fis safari wal khalifatu fil mali wal ahli wal aulad. Allahumma inni a'udzubika min wa'sa'is safar wa ka'abatil manzar wa su'il munqalab. Allahumma inna nas'aluka khairaha wa khaira ahliha wa khaira ma fiha, wa a'udzubika min syarriha wa min syarri ahliha wa min syarri ma fiha. Maha suci Engkau, ya Allah, yang telah menjinakkan motor ini untuk saya. Suatu saat saya akan kembali kepada-Mu. Jadikanlah perjalanan saya ini perjalanan penuh ta'aruf dan takwa, ya Allah. Dan peliharalah saya dalam perjalanan ini agar sampai saya ke masjid tempat tujuan saya berdakwah. Ya Allah, Engkau sahabat dalam perjalanan, dan Engkaulah yang bisa memelihara keluargaku, hartaku yang aku tinggalkan. Ya Allah, jauhkanlah aku dari keburukan perjalanan. Allahumma inni as'aluka khairaha, jadikanlah tempat yang aku tuju ini baik untuk saya. Wa khaira ahliha, baik penduduknya. Wa khaira ma fiha, baik apa yang ada di dalamnya. Wa a'udzubika, dan saya berlindung kepada Engkau, ya Allah, min syarriha, dari kejahatan yang ada di kampung ini. Wa min syarri ahliha, dan kejahatan penduduknya. Wa min syarri ma fiha, dan kejahatan apa yang ada di dalamnya. Begal tu ado mungkin, Pak. Tapi kutiko ambo lah mandoa model itu, nyo pacikan tangannyo dek Allah. Tu nan ka lalu tu Ustaz Ristawardi, nyo ka manyampaian pangajian. Waang tanang sasiko, jan ambiak lo amplopnyo ketek tu nyo, ceh. Abih ko lalu urang korupsi, beko ang bunuah tibo siko, ceh. Jadi urang nan kanai-kanai begal tu, Pak, awak ndak baburuak sangko doh, Pak. Itu duit nan yang milikan tu ndak beres. Ya kan? Sampai sekarang, Pak, saya lalu ke sana, ndak ada begal untuk saya. Jadi kalau kita istiqamah, Pak, malaikat diturunkan. Tatanazzalu alaihimul malaikah. Nah, nyo pacik tu, Pak, ati urang jahek tu nyo pacik dek Allah. Ndak ado nyo baniaik nak maafan awak, nampak dinyo. Tapi ndak amuah nyo. Nyo pacik dek Allah. Ya kan? Ah, itu. Kaum muslimin, bapak-bapak dan ibu-ibu, para jamaah yang terhormat. Maka, untuk kita husnul khatimah, agar malaikat datang bersahabat, hiduplah kita istiqamah. Ya kan? Ambo sarupo Pak Akbar Tanjuang tu, Pak, itu kan politik sabananyo. Tu yo istiqamah urang bapartai tu, Pak. Tatap Golkar sampai kini. Akbar Tanjuang. Anak lain-lain ndak, Pak, nan nyo buek, Hanura lah, Garinda, macam-macam nyo buek. Iko urang ndak istiqamah. Itu nan nyo pakai pantun Datuak Lalu Manggaleh Ubek. Tagalicik ka ulu, tagalompang ka dodak, kalau lah sompik pek itu, oliah pek enyak. Samo jo tupai, politiknyo politik tupai, di ma karambia nan ka buahnyo ka sinan. Tapi itu ndak baa, itu politik partai. Tapi kalau akidah jan sarupo itu. Ado urang nan akidahnyo tu rusak, Pak, ado. Diagiahnyo pangkek, diagiah bini baru. Iya kan? Nyo aniang salah, Pak. Ah, se kecek urang maino Islam ko nyo ndak sato lai. Nyo maamin se. Iya kan? Ndak ikut dia lagi. Ndak ada dia merasa tersinggung. Ah, ini yang tidak istiqamah orang ahli agama. Ini akan dipertanggungjawabkannya di akhirat nanti. Cubo Apak bayangan, urang salawat bara bana, hanyo padia sajo di gereja. Basalawat di gereja, kalau ya Pak caliak. Ya kan? Atau hanyo padia sajo tu nyo. Padahal nyo ulama. Ah, namonyo tu, itu namonyo ulama kalong. Di Riau ko kalong ah namonyo. Kalalawa, ah, samo tu nyo, Pak. Di Baso, di kampuang ambo, kalalawa jo. Malah jadi pantun, kalalawa, kalaluik, kapalo gambu-gambu, ka pulang ka ateh bukik, rumah bini indak tantu. Ha. Ya kan? Ha, tu. Kalau lah lupo rumah bini tu ndak lamo tu doh. Jadi suatu kali, Pak, di nagari antah barantah, panitia maadokan lomba lari jo lomba tabang. Nan tabang buruang, nan lari mancik atau tikuih. Datanglah kalalawa ko ka meja panitia. "Pak, buliah ambo sato lomba?" cek. Lamo panitia mancaliak kalalawa ko itu. "Baa ko Pak paratian ambo? Ambo caliak kapalo ang, talingo ang, gigi ang samo jo mancik," cek. "Pandai ang lari?" "Bisa, Pak," cek. "Tapi ang pakai sayok, pandai ang tabang?" "Bisa, Pak," cek. "Kalau ka sato ang lomba batandiang, ang ka masuak mancik atau masuak buruang?" "Nyo ciek-ciek buliahnyo," cek. "Beko jan batuka panganang." Ya kan? "Ambo masuak buruang sajolah, Pak. Ambo lah tabiaso jo tabang." "Ang bali materai 10.000 ciek." Atekan nan itam di ateh nan putiah, semacam perjanjian. Kalau kamu berubah-ubah pendirian, dari buruang nak ka mancik, dari mancik nak ka buruang, kamu akan kena tindakan disiplin, namonyo diskualifikasi. Ndak boleh bertanding selama hidup lagi. Jadi, Pak, nah, lah salasai surek manyurek, Pak. Lah balomba, lah tabang kalalawa ko samo jo buruang. "Bu, oh Bu, buliah ambo tanyo ciek? Buruang tabang, kalalawa bisa lo tabang, a beda tabang?" Ya. Supayo jan payah nan lain bapikia, bia den samanarangan. Ya kan? Buruang nan nyo bao tabang tu bulu. Bulu tu disusun rapi oleh Allah, namonyo kapak. Ya kan? Bulu itu ada pula untuk memberi pelumasnya, maka dia ringan dan mengkilat. Itu di mana? Di bawah kapaknyo tu, ka manjalang ka ekor. Itu ado namonyo sinan, alah, namonyo lupo ambo tu, baminyak. Kalau nyo inggok tu, Pak, nyo bitu-bitu, muncuangnyo ka sinan tu, ah, tu nyo lumang ka bulunyo. Jadi buruang tu ringan tabang, malayok. Kalalawa nan nyo bao tabang ndak bulu doh, Pak, kulik. Lahu min jildin, lahu ajnihatun min jildin raqiqin wala risha fih. Kelelawar itu, tempat dia terbang itu kulit. Kulit yang tipis, kemudian dikasih tulang. Tidak berbulu. Wala risha fih, tidak ada bulu padanya. Jadi barek dibawo tabang, makonyo kalalawa tu tabang bakayuah. Tahun 80-an ni dijadikan gerakan senam ini. Mengepak sayap. Satu. Dua. Satu. Dua. Ada ndak senam itu? Ada. Adek kalalawa ko bakayuah tabang, Pak. Ndak lancar tabang buruang, taambek-ambek dek kulik kalalawa ko. Manang mancik. Mancaliak mancik manang, batuka pangana kalalawa tadi. Padahal inyo nan salah. Ko ndak bisa dituruikan buruang ko, kodo kalah macam. Pindah sajolah ambo ka mancik. Nyo tajun ka bawah, lari samo jo mancik. Nyo tarimo dek mancik, buruang gadang atinyo karano ndak taambek-ambek lai. Manang lo buruang baliak, kalah lo Mancik batuka lo pangana kalalawa ko baliak, pindah lo nyo ka ateh. Nah, urang pulitik kan nyo banyak cam tu. Tapi ndak baa doh kalau urang pulitik, nan takuik awak ulama, Pak. Iya kan? Ulama nan takuik awak cam itu. Mengharapkan harta dunia, dia hilangkan akidahnya. Ya kan? Ah, lari ka ateh baliak, ndak nyo tarimo dek buruang lai, Pak. Lari lo ka bawah, ndak nyo tarimo dek mancik. Akhirnyo kalalawa ko stres. Lai picayo, Pak, maksudnyo stres? Sampai kini, Pak, buruang kalau enggok kan kapalonyo ka ateh. Kalalawa ko dek stres nyo tunggian kapalonyo ka bawah. Padahal kepala itu dimuliakan. Dari matanya ini keluar air bercampur darah. Makanya mata kelelawar itu merah. Dia dijadikan lambang film horor. Dia tidak berani keluar siang. Kenapa? Malu. Baa ko malu? Mancik ndak manarimo, buruang ndak manarimo. Malu, nyo kalua se malam. Pabilo nyo kalua malam tu, kalau lah tabanam matoari. Indak lo pai salat bajamaah doh, mancilok jambu urang. Ah, kalau model iko ulama, Pak, ya kan, cameh awak, kok ndak husnul khatimah-nyo maningga. Sebab dia takut kepada manusia daripada Allah. Ah, kalau lah ulama nan co iko, Pak, ko lah tungkek mambawo rabah namonyo. Eh, tapi kalau dalam berpolitik, ndak baa, Pak. Ndak tapiliah awak di PAN, pindah awak ka Nasdem. Iya kan? Ndak lo tapiliah sinan, bisuak pindah lo awak ka, asal ndak ka PKI se lah. Nah, ini mah bapak ini. Iya kan? Aduh, partai PKI dilarang. Karena dia akan merongrong Pancasila. Ini bapak-bapak ini. Ah, kalau kita istiqamah, tatanazzalu alaihimul malaikah. Malaikat diturunkan memelihara kita sampai kita meninggal. Kita meninggal, datang lagi dia dengan mengucapkan salam. Ah, supayo dapek awak co itu, Pak. Dalam iduik ko bamainlah jo aturan Allah. Ado ndak nan datang kini ko caleg? Ado? Kalau apak ingin husnul khatimah, jadi caleg tu kok tapiliah nah, Pak, 5 tahun tu nyo, Pak. 5 tahun nan ka tibo alun tantu lai. Labiah-labiah sasudah apak duduak tu, ndak ado apak caliak nagari-nagari rakyat nan mamiliah apak ko doh. Lalu apak ka sinan, apak tutuik se kaco oto apak. Ndak ado babaso mambaonyo minum ka lapau doh. Dana pokir apak pakai se untuak apak, ndak ado untuak urang nan mamiliah awak. Ah, jan diarok lo 5 tahun nan ka tibo ka dipiliah liak. Iya kan? Jan berharap lagi. Rancak jadi ustad sarupo ambo ko sia. Ini bapak-bapak. Ado lo ustad sarupo ambo ko, Pak, sato lo mancaleg. Kalau alun terkenal jadi ustad, ndak baa doh. Lai terkenal dek Pak, Pak Zainuddin MZ mambuek Partai Bintang Reformasi lu. Ah, redup sudah tu. Ah, sadar nyo babaliak lai. Di awak kalau lah jadi ustad, istiqamah sajolah. Kan dapek lo pitihnyo. Beko nyo agiah lo sudah mangaji ko mah. Ha. Ndak baa doh, saketek siko, saketek siko, saketek siko, banyak je nyo. Iya kan? Ha. Jadi ibu-ibu kalau ado dilamar ustad, tarimo sajolah. Iya kan? Lai dapek lo pitih di ustad ko. Jan pagawai nagari se nan ditarimo untuak suami. Ustad malah ka nyo aja awak baagamo, nyo bawo awak ka sarugo. Sarugo dunia dapek lo jo ustad tu. Sarugo akhirat dapek lah. Kalau nyo undang nyo mangaji, urang sarupo ambo ka Australia tu, ha, awak bisa lo pai jo laki awak tu. Iya kan? Tu nyo. Ha, ini. Ibu-ibu dan bapak-bapak kaum muslimin, para jemaah, untuk itu, anakku, ha, pasti yang caleg-caleg ini yang banyak yang muda, anak saya, keponakan saya, bermainlah secara cantik. Jangan menghasut, jangan menghina partai orang lain, jangan menjelekkan caleg-caleg lain. Kambangan lapiak awak, jan diguluang lapiak urang. Tarangi lampu awak, jan dipadaman lampu urang. Kok ado baliho urang nan rabah, tolong tagakan. Jan dipadiak se baliho tu rabah, nyo lah payah manyusun foto tu, nyo bituan tangan tu nyo galak manih. Mohon doa dan dukungan. Atu balihonyo rabah di angin. Asa sadang manungkuik nyo galak tu. Iya kan? Lai sampai hati, Pak. Manolong itu berpahala. Iya kan? Bapahalo, Pak. Ada orang bapak-bapak, entah apa gunanya, nyo cabiak jo pisau baliho urang. Jo pisau nyo itu, Pak. Apa gunanya itu? Ya kan, itu namanya dengki. Dengki itu apa resikonya? Iyyakum wal hasad. Jauhkanlah sifatmu dari dengki. Fa innal hasada ya'kulunal hasanah kama ta'kulun narul khatabah. Dengki itu akan menghabiskan amal baikmu seperti kayu masiak dimakan api. Kalau kayu masiak dimakan api, jadi a? Baro, baro tu tabaka jo jadi a? Abu, abu tu ditabangan angin, lai ado? Ndak. Maka jauhkanlah diri dari dengki. Ya kan? Jangan merasa dengki kepada orang lain. Berkompetisilah kita dengan sehat. Apa itu jo, Pak, kalau ado caleg-caleg ingin mambantu, pelokan niat dulu. Niat ikhlas. Iya kan? Nah, niat ikhlas. Ado lo urang ka jadi caleg ko, Pak, kalau pangajian ko hanyo taruih datang lah. Nyo bao lapiak ka tigo alai, lapiak sumbayang. Sajadah. Kiro sinan ndak dapek suaro dinyo, hanyo japuik lo lapiak ko baliak. Ini tidak ikhlas. Ya kan? Jadi, ikhlas-ikhlas kalau manolong, rela-rela kalau mambantu, jan takuik takanai rugi. Allah akan menilai pekerjaan kita. Kenapa? Allah itu tidak pernah tidur dan Allah itu tidak pernah pelupa. Ya kan? Satu lagi, ya kan, ko di Sumatera Barat, siko antah ado antah, Pak. Satiok pemilu ko, Pak, banyak urang ndak sato miliah. Kadang-kadang ado ciek TPS tu sampai 40 persen, Pak. 60 persen urang datang. Itu kerugian bagi umat Islam. Ya kan? Orang-orang beragama lain, nyo piliah calonnyo. Sehinggo banyaknyo di DPR RI. Kito kalah suaro. Ha, pemilu bisuak ko jan ado nan model itu. Berpartisipasi kita menggunakan hak pilih. Mana yang kita suka, mana yang kita mau, ndak dipaksa orang. Karena kita di dalam bilik suara itu yang tahu kita dan Allah. Ndak ada yang lain. Ya kan? Ndak ada. Kita dengan Allah yang tahu. Iya kan? Jadi, kenapa ada orang ndak memilih tu, Pak? Ha, ko pandapeknyo lamah bana, Pak. Mamiliah ndak mamiliah awak, nasib awak co itu je nyo. Ndak ka barubah nasib awak. Perubahan bernegara ini ndak untuak masiang-masiang awak. Dapek sajo awak ndak mambayia pajak, lai sarupo Arab Saudi tu, ndak mambali bahan bakar. Kalau ndak ado gaji diagiah tunjangan dek pemerintah. Itu sajo iduik dapek dek awak di Indonesia ko, alah mah, Pak. Iya kan? Artinyo, kalau bisa kita bapak-bapak ikut serta memilih, iya kan? Duduk orang yang taat kepada Allah, pasti dia ingin mensejahterakan rakyat. Ya kan? Nah, di Saudi tu, Pak, bali minyak diisi. Di awak siko sakali 3 hari barubah, bali Pertamax, Pak. Iyo, Pak. Di Sumatera Barat, di Riau ko, Pak. Naiak 14 kini, bisuak turun 13. Tu naiak 16 lai. Iya kan? Pak Soeharto nan diktator dulu, Pak, ndak saperti inyo harago minyak kan. Pak Harmoko nyo suruah tiok sanjo maumuman bara harago lado, bara harago bawang, bara harago kantang. Lai takana dek Pak? Iya kan? Tu Pak Harmoko tu, menurut petunjuk Bapak Presiden. Iya kan? Tahu masyarakat ko, kini nyo pamainankan di tengkulak arago ko. Iya kan? Ha. Jadi, bapak-bapak, besok kita memilih pemimpin harus yang punya IT. Tapi bukan undang-undang IT. IT itu istilah saya saja. I itu arti I, I itu iman. Alah nampak dek Apak pemimpin nan baiman nan ka Apak piliah? Kalau alun lai tu randah nan tene Apak. Yang beriman. Yang kedua, T, takwa. Pandai jadi imam, pandai jadi khatib. Tahu jo teknologi. Wawasan luas, indak parabo. Ado nan tiok debat marabo, mancibia, Pak. Ya Allah, ya tu. Ya kan? Ini. Nah, sudah itu yang akan kita pilih yang ada stafnya. Satiok pamimpin kan ado stafnyo tu, Pak Ustaz. Nan mukasuik staf tu bukan bawahannya. Staf itu yang pertama kan S. Apa itu S? Sidik. Pemimpin yang benar. Yang bicara punya data, ndak asal manjawek sajo. Ya kan? Jawek tu ndak tapek kadang-kadang, Pak. Ya kan? Ha, tu. Yang kedua, T, tabligh. Apa itu tabligh? Berani menyampaikan yang benar. Apak kan suko basawit di Riau, kalau labiah-labiah nan ka kateh, kalau di kota tu indak. Antah kok ado sawit apak bagian ka Riau ka sinan, tapi apak tingga di kota ndak tahu ambo. Ado ndak ladang sawit apak nan 3000 bara tu? Ah. Nan salaweh tu awak sorang punyo. Tanah amaknyo di ma nyo bao salaweh tu? Oh, ya Allah, hektar tu. Bapak Ibu. Kalau indak kalingkong-pingkong mandapekannyo. Ya kan? Nan kalingkong-pingkong tu, saya mandanga ndak lalok urang tu, Pak. Kalingkong, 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 ndak lalok urang. Apalagi keamanan orang banyak. Ya kan? Jadi, berani menyampaikan yang benar, itu pemimpin yang akan kita pilih. Sesudah itu apa lagi? A, amanah. Ya kan? Terakhir, F, fata. Jadi, kalau kita lihat, Pak, fatanah itu terakhir, Pak. Kita butuh orang pintar, orang cerdas, tapi kita lebih butuh orang benar. Pintar, benar, benar, pintar. Sekarang banyak orang pintar tapi tidak benar. Itu berbahaya. Kalau samo urang batanak jo tungku, Pak, tu pariuak tirih pamimpin model itu tu. Bara nan ka masiak kayu padam dek aia pariuak nan jatuah tu. Nah, jadi pamimpin nan pariuak tirih ko jan nampak piliah. Ya, jalannyo lah agak pincang. Ya kan? Ha, ini kamu. Ndak tagok lah, ndak. Jadi yang kuat fisik, kuat mental, amanah, jujur. Dulu, Pak, di Sumatera Barat orang juga terpengaruh dengan konsep Barat. Sampai-sampai orang Sumatera Barat itu berpendapat begini, apa katanya? Orang sukses itu pertama otaknya cerdas, jenius. Yang kedua, sekolahnya di sekolah favorit. Yang ketiga, orang tuanya kaya. Anyo kaik-an jo pantun Minang, "Sarikayo makan jo tapai, makan jo anak punai tanah, kok lai kayo urang gaek, mukasuik sampai, kok bansaik karam di tangah." Manuruik pantun, iyo, kenyataannya tidak. Pantun ko kan hiburan ko nyo. Iya kan? Ado urang bapantun, Pak, "Rumpuik saruik panjang lah baa, lah panek pandan maladuangkan. Oh, bansaik iduik kayo lah baa, lah malaraik badan manangguangan." Pado otonyo 12. Iya kan? Ah, pantunnyo bansaik iduik kayo lah baa ajo keceknyo. Dima ko lah dapek oto nan 12 tu dinyo, ko ndak kayonyo. Ah, tapi itulah pantun. Tapi syair-syair lagu, walaupun itu juo pakai musik, Pak. Dalam musik ko kini kan urang apo ko, Pak? Terjadi apo, ikhtilaf. Ado nan ngecek musik ko haram. Iya kan? Tapi kalau Bang Haji Rhoma Irama, itu lagunyo banyak manganduang pelajaran. Iya kan? Untuk maingatkan kita agar selalu hormat kepada orang tua, ada ndak lagu beliau mengarah ke sana? Ada. Hai manusia, hormati ibumu yang melahirkan dan membesarkanmu, darah dagingmu dari air susunya, jiwa, ah, dapek mulai. Sampai sinan. Alai gak rancak tu. Ako urang awak mangarang lagu Kutang Barendo. Ya Allah, ya Tuhan. Awak sadang manganduang lagu Kutang Barendo, ndak salasai anak nanti. Ibu-ibu muda anak saya ya, kalian kalau berumur 49 ke bawah tu anak saya. Kalau kalian hamil, baca-bacalah Al-Quran. Jan malagu nak. Sebab yang berfungsi pertama setelah roh ditiupkan ke dalam tubuh janin yang ada di dalam rahim, ya kan? Wa ja'ala lakumus sam'a, yang berfungsi dulu pendengaran. Jadi, anak melalui plasenta bisa makan dari ibunya. Anak melalui plasenta bisa nyusu dari ibunya. Anak melalui plasenta bisa mendengar pendengarannya. Maka, apa yang dibaca oleh ibu dan ayahnya ketika hamil, itu akan bisa didengar oleh anak di dalam rahim. Maka, banyaklah kalimat-kalimat thayyibah dibaca ketika kita hamil. Ambo urang nan ka hamil tu ndak ado di ambo lai, Pak. Kok ado nan ndak mungkin lai. Sadang nyo maningga se lah umua 65. Kalau iduik jo kini tu lah 68. Ndak mungkin hamil lai tu. Kok hamil jo eboh cucu lai. Ya kan? Tapi kok dituka jo umua 45, ya mungkin jo bisa hamil. Ah, tapi ado lo kalamahannyo kalau urang lah umua 70-an ko babini mudo. Inyo alun lahia anaknyo dek manganduang lai ambo mati. Iya kan? Urang umua 70-an ko ndak lamo ko doh lai, Bu. Nabi 63 umua baliau nyo. Ambo lah manjalang 72, lah 9 tahun dari Nabi. Iya kan? Jadi ibu-ibu, kalau ado suami umua 72, mati nyo, jan manangih jo, padiah se lah lai. Urang lah patuik maningga jo tu. Kito doa se lai. Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Doa saja lagi, walaupun kita meratap, menangis, kering air mata, merah yang putihnya, yang mati itu ndak akan hidup kembali, karena ajalnya telah sampai. Lah singkek pandang ka dunia, panjang pandang ka akhirat, cupak panuah gantang balanjuang, angok babaliak ka nan punyo. Yang punyo angok sia? Allah. Makanya orang ilang angok, kito baco, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Kalau ilang istri apak nyo larian dek kawan, baco se innalillah, jan dicari jo. Tuka se lai. Awak laki-laki ko ndak baidah namo, Pak. Lari istri sajam nan lalu jo urang, ah, sudah tu diganti lansuang. Kita ndak pakai idah laki-laki kan. Tapi kalau kamatian bini, baa, Ustaz? Kalau manuruik idah, kan ndak ado awak laki-laki baidah. Mati istri awak jam 7, lah buliah awak bini jam 7 lewat 5? Buliah se. Cuma ndak bataratik. Alun takubua bini, lah bini lo. Ya kan? Nah, saindak-indaknyo kok ka babini baliak, Pak, ko nan mudo lai ko, ah. Pi apak kalau lah sagaek ambo, rancak ndak babini, se ka mati bini lai. Mambuek baban awak se lai. Ambo sarupo kini ko ndak ado mangecek-ngecek kama doh, Pak. Ko ado jo istri ko, ah, eboh nyo ko mah. Ko babini udah ado nikah baru, tiok santa na pai ngaji sinan. Ya kan? Ha, tu. Saba sajo awak ndak babini lai. Saba sajo. Sabab urang gaek ko lah layua sadonyo, Pak. Asa nan ado di badan awak ko lah layua sadonyo, ndak ado lai. A guno bini lai. Lai tadanga dek Apak tu. Zikir-zikir sajo awak lah gaek ko lai. Kalau ado rumah tingkek tigo, ambo yakin ndak ka talok naiak ka ateh tu. Lutuik lah, jua se rumah tu lai, agiahan pitihnyo ka Masajik Munawarah ko. Bali se rumah ketek ciek nan tak batingkek. Iya kan? Atau bali sapu panjang ciek, awak manyapu sadang duduak se. Ah, nasi pasan se jo Grab. Manga ka mandaki janjang jo awak, lutuik lah layua. Urang mambuek rumah batingkek ko ndak nyo pikian doh, Pak, baso inyo ka gaek. Tu ko banafsu nyo mambuek rumah batingkek. Bapak-bapak, kalau lah gaek, Pak, bamacam sakik tulang, Pak. Ndak ka talok mandaki ka ateh lai tu. A kok talok na tibo di ateh. A bamanuang agak satangah jam tu. Nah, tu. Tapi kalau mudo tu nyo balari-lari se mah. Tapi kalau nan mudo kamatian bini, jan ndak babini, mubazir iduik awak. Nyo paguno jo dek urang lai, kuek sadonyo baru, atau awak ndak babini. Nan mubazir na iduik, anak bujang lah umua 40 alun jo babini. Tu mubazir iduik mah. Kaum muslimin, bapak-bapak dan ibu-ibu, para jamaah yang terhormat. Makanya kita besok untuk memilih ini pemimpin-pemimpin kita yang akan mewakili kita di legislatif atau di parlemen, dan ada lagi yang kita pilih namanya di Amerika senator, itu beliau yang mencalonkan diri di DPD, sesuailah dengan keinginan kita. Ya kan? Ya Allah, jangan saya salah pilih, ya Allah, memilih ini. Apa yang saya pilih ini, ya Allah, sudah baik menurut saya. Ya Allah, jadikanlah orang ini benar-benar baik, ya Allah, kalau dia terpilih. Karena kita masuk andil kita di sana. Iya kan? Jadi, itu diniatkan juga karena Allah memilih itu. Jangan didorong oleh sesuatu-sesuatu yang lain. Sengaja aku memilih calon ini karena Engkau, ya Allah. Sepintas saya lihat orang ini orang baik, ya Allah. Saya tanyakan kepada teman orang baik juga. Dan jadikanlah yang saya pilih ini benar-benar jadi pemimpin yang baik. Irian jo doa, "Wa qul rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'al li min ladunka sultanan nasira." Amin. Itulah hebatnya, Pak. Satiok urang sudah mandoa, baco amin. Amin. Ha. Ado dah, Pak. Satangah kawan takuik lah, Pak. Pak, amin nan kito baco sudah badoa tu, Pak. A ciri-ciri tulisannyo ke? Alifnyo pakai panjang tigo alif. A, mimnyo ado ya mati. Jadi membacanya amin. Aco Pak caliak pembauran nama Anies dan Muhaimin. Ndak itu tulisannya. Amin. Amin. Nah. Itu bukan perkenalkanlah ya Allah, bukan itu artinya, amankanlah orang ini. Nah. Jadi amin itu artinya aman. Nah. Mudah-mudahan aman se beliau. Ya kan? Ini bapak-bapak, aman se beliau. Sebab kalau kita salah memilih, 5 tahun awak taniayo. Ya kan? 5 tahun. Ka sia ka dikaduan kalau indak ka Allah? Makanya setiap pekerjaan mulai dengan niat dan niatkan karena Allah, agar pilihan kita ini tepat. Nah, kita mohon kepada Allah. Sebab kita ingin, Pak, apa yang kita dudukkan dalam Pancasila yang lima itu poinnya, Kalau saya memperhatikan, Pak, belum pernah terwujud keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Ndak usah nan gadang, Pak. Di Indaruang se kini, Pak, urang nan dapek karajo sinan tu putra daerah. Ado nan manyesekan inyo tu untuak lulus kan Lubuk Kilangan. Ya kan? Jadi jan apak arok dari Riau ko sato lo malamar ka PT Semen Padang. Ya kan? Acu itu. Keadilan tu, bapak-bapak, samo jo urang manangkok ikan limbek jo kapareh. Kalau takumpua ikan limbek, kini namonyo lele. Atau ado lo kapareh ikan aluih-aluih tu, ah. Kutiko mambagi, urang manambah murah, Pak, mangurangi murah. Tapi kalau lah mambagi, tibo ndak adil sinan. Keceknyo mambagi ikan ko, bialah limbek di den, dang kapareh. Ko ndak dang kapareh, di den limbek. Ko ndak di den limbek, dang kapareh. Nah, limbek tatap dinyo, nan kapareh untuak urang. Kalau kami jo Pak Bas ko luar biasa. Urang Agam dapek karajo di PT Semen Padang. Ya kan? Luar biasa tu, Pak. Tapi tahun 74 tu saya masuk, indak sulik lah. Tapi sulik juo. Tu, harus anak STM, anak Sakma. Ya kan? Untuak di labor anak, untuak di listrik arus kuat, tu STM listrik. Dan untuk elektronik, perangkat lunak, itu listrik arus lemah. Untuk di labor, anak tamat Sakma. Untuk di PU, STM bangunan. Ustad di pesantren sekolah, bang, kok bisa? Ambo masuak jalur tukang angkek. Indak pakai ijazah. Tesnyo mangkek simin 380 karuang sahari. Iyo ka karajo, ang? Iyo. Buek lamaran, Pak? Ndak usah. Karajo barek siko ko, kalau ang buek lamaran, beko dek ang ndak talok, percuma se karateh abih ang bali. Ha, kini ko karajo ang lu. Kalau lai ndak lari ang dalam sabulan ko, bueklah lamaran. Ya kan? Mangkek simin tu ambo, Pak. Ambo lah tabiaso karajo barek di kampuang. Ndak baa ambo doh, Pak. Indak ge sakik ambo doh. Cuma sudah karajo tu ndak amuah lihia ko di bawah mengong. Jo badan-badan diputa tu, ah. Ya kan? Karajo. Turun simin dari lori, nyo tagakan dek kawan di ateh steleng, simin tu angek tu, kupiahnyo karateh simin tu, supayo kapalo jan takalubak. Nyo angek. Diraiah ka kapalo tu, disusun di gudang. Kalau 8 jam lori itu ndak rusak, itu pas 380 karuang salamo 8 jam awak nyujuang simin. Jadi kaadaan ambo karajo tu ka Bukittinggi, mambali sanjai, ka Padang Panjang, mambali lobak, ka pai lai takah pagawai, tibo di gudang mambuek garobak. Bara tu, Pak, 5 tahun. Ya kan? Tapi baju bamerek siko, Pak. Baju dinas tu pakai merek Biro Niaga. Oh, ang di penjualan ang karajo. Nan kecek kawan. Memang semen kalau lah tibo di Taluak Bayua tu akan dikapalkan. Yang mengurus itu pemasaran atau niaga. Jadi merek baju lai Biro Niaga, tapi awak tukang angkek. Tapi saya itu sabar. Tabah se ambo karajo tu. Ka salamonyo co iko ko, eh? Ndak. Kiro tahun 79 sudah pabrik baru. Pak Azwar Anas, putra daerah yang cerdas, beliau hebat melobi Pak Soeharto. Ya kan? Keluarlah pabrik modern Indaruang Duo. Semen jo kereta api ka Taluak Bayur lah, dikantongkan di Teluk Bayur, lori dibukak, mangkek semen di gudang ndak ado lai. Kami nan tukang angkek tu ditrainingkan untuk mengenal pabrik. Dapeklah ambo karajo di maintenance, mekanikal, tapi tukang barasiahan gomok. Namonyo rancak mekanikal.